Hello, khatvei Jesu min tawh mawk ing ei, Sia Singpi hi na. Tuni hih giapgiap bek tawh a kingah minam cih thulu tawh tawm kikupna nei nuam ing e na. Kawlgam pen 1960 kim a kipan pen galkapte na ong lencip in ah, tua kum a kipan a suak a khang khete na, tua galkap i ki-ukzia khat tawh i nuntakna ong kilamto, i ngaihsutna takah tua dan a ong piang ahi ve. Amah gam khat i ki-ukna zui a, gam sunga nasep silbawlna khempeuh kikhel in ah, gen in ah i biakna takah pen tua ki-ukna, kumpi ki-ukna dan a ong pai ahi ve. Hi na, tua hi ciangah ei Kawlgam bang pen Jonathan, Sia Jonathan tun zawh kum 200 val ci ni na, Zogam ah gupna thu ong tun zawh kum 100 val khin napi na, ahi hang a, a dang gamte dan a nasia takah i picin zawh lohna pen i gam i ong ki-ukna, kumpi ong ki-ukna tawh zong kisai mahmah maw. Hi na, gentehna Korea khawng, Indonesia khawng zong pen amau khanglo hak ahi ve. 1950 kim khawng a amau pawlkhatte a khanglo pan hi na, ahi hang a, a gam i ki-ukna zui a, a pilna uh na sang ei cia, tua tawh a gawmkhop theih tak ciang a pen tampi tak a, a sing a hong a maw, a manlang a na khangto cih dan hi na. Tua cia ei galkap i ki-ukzia khat pen bang hiam cih leh, tun sang bang a hi leh thu mang kei leh kisat ding cih lamsang ahi ve. Hi na, tua dan a kipai ei ciang a, gam dang ah pen tua dan om lo maw. Sang in ah, sang naupangte kisat cih om lo in ah, Kawlgam pan a Europe gam, Germany, Norway khawng a tung ei mite na a tun uh ciang a, tua gam mite, tua Mangkang mite a lawmte tungah, ko Kawlgam ah ka neu lai a sang in ah ka sia siamahte ong sat a cih a gen pen um zo lo. Hi na, amau tua dan pen longwah thei lo zong, a minam uh lo ei cia um lo phia le maw. Tua dan hi na. Tua bang a, a tamzaw ei mite bang pen nidang a 1960 kim khawng, 70, 80 kim khawng pen galkap nasep pen hoih, khasum hoih ei ciang a, galkap a kitum ei ciang a, innkuan pen tua dan a galkap sunga ki-uk dan khat a ong ki-uk ei ciang a, paten zong pen tate i a zite i thu mang leh a deih. A tua dan mah kumpi nasep zong pen tua dan a vuanthan tua dan a kimakaih ei ciang a, tua vuanthan pan a tua dan lungsim phangkhia ei ciang a, innkuan zong ki-ukna zong tua dan mah, pawlpi sung zong pen tua dan mah, khat in ah lencip ding, bangmah pau kik thei lo ding, nute pate thu bek mang ding, a cih bangbang nial lo ding cih lamsang vive a kimakaih e. A tua dan mah sang a zong pen lauhna vive, sia siamahte cih bangbang cih dan hi na. Tua tawh kikhang ta ei cia, tun tu laitak a khangthakte bang pen gentehna ko khiang a sang kah, tan 10 ong sa tekdo level hi na. Neu a kipan pen sat ding hi leh bek lai en pan, ahih kei leh dan pia ding hi leh bek lai en pan cih tawh ong khang ei ciang a, hih dan a oltak a eisa khawng i piak hang a, homework khawng i piak hang a bawl pakpak lo e. Ahi hang a fine kauh ding, dan sum 5000 liau ding cih khawng i hih ciang bek bawl nuam pan cih dan a, tua dan khat a kikhangto e maw. Hi na, tua in ah pen tampi tak i nuntakna khat pen, i ma tut ding khat pen tampi tak dal ahi ve. Hi na, tua ki-ukna, tua zia khat, tua zia khat pen, tua zia khat tawh kikhang in ah, ei le ei na leng zong pen tua dan i hih lam kithei nawn lo e maw. Tun gentehna pawlpi sung bang ah ci ni, hun khawng kizat ciang zong pen Pasian thu, thu laigil mahmah hi na pen, ahi hang a dam hiatkhiat khawng kingen a leh pen, zan hoih kingai nuam phatak lo maw. I lungsim hong vaksak in ah hi hiai hiai pian leh pen hi. Ahi hang a deih tak a, a gilo mahmah dan khat a hong kihawk ngawp pian leh bek pen, tua pan a tha ngah zo pan a ei pawl maw. Tua pen i khanpih khat ka cih nopna hi na. Tua hi ciang a, i hun pawlkhat siate i a hun zat bang pen, ei Zopau a thei lo mi khat in en in ah, ngai in ah hi leh pen, hih siapa pen hun a zang mah maw, pawlpi mite a tawngtawng maw ci sa mai kha ding e maw. Cih nopna pen ei pen tua dan khat a kikhang ei ciang a pen hong kihih giapgiap ding, hong kitawng ding hi leh bek pen zuih sawm pan, thu mang sawm pan, thu ngaih sawm pan cih dan khat a kikhangto in ah, tua pen koi pan a hong kipankhia cih tua i theih nading le i dan khat, i zia khat. Amah tua dan hi leh pen ei Kawlgam sung ciangciang, ei milak ciangciang pen hong lem ding in ah, ahi hang a gamdangte tawh, mi khangtote tawh, minam dangte tawh i kikholh ciang a, tua dan lungsim mah tawh i pai le pen tua pen hong lem lo ding cih i kitheihsak nadingin ah tua tawm kei ngaihsut khak vat maw, hong kikuppih nuam hi ing ci nang hi nam. Tua i ciangah hih pan tua pan a kikhel nuam i hi a le zong tua ei zia khat, i pianzia khat tel dingin ah tua pan a damdam a kikhel sawm ding hi hang cih tua khat ngen nuam ing. Tua i ciangah ei pen hih giapgiap bek tawh a lem pawl ci-in ah a tamzaw maw. Tua pan a hoih lamah i lunggulh a le kipuahpha ni cih tua khat kikupna hi. Topa'n thupha piaksak ta hen.